Ñañachay turachay llaqtamasi, allillanchu imaynallan kakushanki. Bienvenida, bienvenido nuevamente a Vive el Quechua, un programa de encariñamiento con nuestro idioma y nuestros saberes quechuas. La adivinanza de la semana es Imasmaris, imasmaris, imataq kanman, wiksachayta kuchunkutaq, ruruchayta wikch'unkutaq, waqmanta. Imasmaris, imasmaris, imataq kanman, wiksachayta kuchunkutaq, ruruchayta wikch'unkutaq. Pin waturamunqa, qanchu noqachu. Hoy pondremos en práctica todo lo aprendido en los 4 capítulos anteriores. Además, conoceremos el uso del sufijo ri. Cuando nos conocemos recién y estamos interesados en saber el nombre de una persona, preguntamos: ¿Iman sutiki? ¿Llapanchis? ¿Iman sutiki? Y para responder decimos: mi nombre es Noqaq sutimi. Llapanchis, Noqaq sutimi. Imaginemos que ustedes me preguntan: ¿Iman sutiki? Y yo les respondo: Noqaq sutimi Qorich'aska. Ahora te toca practicar en casita, con tus padres, tus hermanos y todos tus amigos. Por otro lado tenemos el sufijo ri, que añadido al final de las palabras cumple una función interrogativa. O sea, se usa para preguntar. Haremos algunos ejemplos con los pronombres personales. Noqa. Noqaqri, llapanchis. Noqaqri, qan. Qampari, llapanchis. Qampari, pay. Paypari, llapanchis. Paypari, noqanchis. Noqanchispari, llapanchis. Noqanchispari, noqayku. Noqaykuqri, llapanchis. Noqaykuqri, qamkuna. Qankunaqri, llapanchis. Qankunaqri, paykuna. Paykunaqri, llapanchis. Paykunaqri. Y para la parte práctica, cuando nos pregunten por nuestro nombre y nosotros también estemos interesados en conocer su nombre, en vez de preguntar toda la oración, solo decimos Qampari. Allinllachu, imaynalla. Allillanmi. Iman sutiki? Noqaq sutiymi Nancy. Qampari. Noqaqtaqmi Yerson. Qusqumantachu kanki? Manan, antamanta. Llaqtamasimaqa kanki. Imata rashanki kaypi? Kaychatan qhawakushani. Munaychama, eh? Ari, rantikusaqmi. Hakuchu huqchakunata qhawakamuna. Haku. En esta nuestra secuencia está con nosotros nuestro invitado, nuestro turachay, nuestro llaqtamasi, Hipólito Peralta Cama. El día de hoy compartiremos con él sobre cómo tenemos que esperar a nuestra madre tierra en este mes de agosto. Allillanche imaynallan. Willariwayku imaynan kay. Kay killapiqa yachasqaykichis noqanchistaqa tayta mamanchisqa uñachanchismanta pacha sumaqta pachamamanchista yupaychayta yachachiwanchis. Imanaqtin pachamanchispa uywasqaña kanchis. Ñawpaqmanta pacha machulakunaqa niranku. Pachamamaq uywasqan, pachamamaq ñuñusqan, paymi uywanchis, payllamantaqmi kutiyapusunchis kaqta. Chayqa chayraykun sumaqta payta chaninchana, saminchana. Chayqa ninku taytakunaqa kay killapis paykunaqa sasipa haykunku. Sumaqta sunqunta pichanankupaq, ch'uyanchakunankupaq. Noqanchistaqmi ichaqa sisinaraq sunqunmanta t'iyanchis mikhuykunata, papata, lisasta, imaymana mikhuykunata waqaychananchispaq kawsayninchis astawan wiñarinanpaq. Chayqa chayraykun pachamamanchistaqa sumaqta suyaynanchis tukuy sunqunchiswan mikhunachata wayk'uyuspa, imata ukhunachata suyachispa, tusurukuspa, takirukuspa, anchaykunata sumaqta pachamamanchistaqa noqanchis qhawarinanchis. Añay turay, imatan niwankikuman llapanchis llaqtamasinchiskunata, noqayku wayna sipaskunata ima? Noqaqa niyman llaqtamasikuna, imapiña iñiniki kanchaypis, imapiña sunquyki kanchaypis, pachamamanchisqa pachamamanchismi. Amapuni hayk'aqpis pachamamanchistaqa qunqasunchischu. Paypa uywanpi, paypa chaninninpi, paypa qhawarisqa noqanchisqa sumaqta wiñanchis. Sichus mana chaninta pachamamanchista uywasunchis chayqa awqanakuymanmi haykusunchis, chiqminakuyman. Chayqa imaynatan sumaq mamanchis uywanchis anchinallaman chaninta munanakuspa Pusarinakuspa, yanapanakuspa, ayninakuspa sumaqta purinanchis. Sumaqya kay killataqa chaskiysunchis anqusakuspa, sumaqta k'intuykuspa, t'inkaykuspa, kay pachamamanchis sumaqta kusikusunquwan waqmanta allpata phutichimunanpaq. De esta manera hemos finalizado nuestro programa de hoy. Déjanos la respuesta de la adivinanza en los comentarios y no olvides compartir nuestro programa. Tinkunanchis Kamaña, hasta nuestro próximo encuentro.